almost 370 million people around 90 countries belong to the Indigenous Peoples. They represent humanity in all its diversity, and they all have in common the fact that they are the most excluded, discriminated, threatened, and often poorest communities worldwide. Total population is covered by the indigenous peoples in Nepal. They are deprived of very, very fundamental human rights. And also they are being tortured in many cases when they ask for their basic rights. Indigenous peoples, they are excluded in the state structure. So most of the decision basically taken by the non-indigenous peoples, and the government represents the interest of the non-indigenous sections. That's why the serious problem of indigenous peoples here is racism. That has been prevalent for 250 years. So what does that mean? If you feel that you are being discriminated based on your culture, and then you are not allowed to go to the court. So what kinds of access to justice we are talking about? The people started demanding about their rights, indigenous peoples themselves, which is a good point, right? The government also thinking and also talking about the indigenous people's right, but this is not enough. And they have to put their effort a lot. Otherwise, it's really problematic for the indigenous peoples. I don't see really good result very soon. It takes time. Nosotros tenemos una memoria larga y una memoria corta, y desde ahí empieza nuestra historia de resistencia, de lucha permanente por nuestra liberación. Y resultado de esa acumulación de fuerzas justamente concluye en el siglo XXI con la asunción del presidente Evo Morales al poder, pero ya con avanzadas de reconocimiento, si se quiere, de nuestros derechos de pueblos indígenas que están plasmadas en el convenio 169 de la OIT, de la Organización Internacional de Trabajo, y también formen parte de la nueva Constitución Política del Estado, y ahora se denomina Estado Plurinacional de Bolivia. Después está la ley de deslinde jurisdiccional que de alguna manera nos posibilita a los pueblos originarios administrar la justicia propia. Tenemos normas y procedimientos que velan por los derechos humanos, que garantizan no solamente los derechos de las personas, también los derechos de la madre tierra, los derechos del agua, de la vida, de la biodiversidad. Entonces hay que trabajar de manera estructural, integrar la descolonización en el Estado boliviano, porque la descolonización nos lleva hacia la construcción de un Estado plurinacional.และขณะเดียวกันถ้าพูดถึงรัฐธรรมนูญ 2540 ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างจะมีช่องเปิดสำหรับกลุ่มดั้งเดิมกลุ่มที่อยู่เก่าแก่อะไรต่ออะไรหลังจากนั้นรัฐธรรมนูญ 50 ก็เริ่มปรับเปลี่ยนเรื่องสิทธิชุมชนก็เริ่มจางลงหายไปและโดยเฉพาะปี 60 2560 รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเนี่ย
ไม่ค่อยพูดถึงเรื่องสิทธิของในประเด็นเหล่านี้รัฐเองก็รับรู้นะแต่ก็ไม่มีการถือปฏิบัติที่ชัดเจนไม่มีการส่งเสริมการสนับสนุนให้เกิดขึ้นจริงตามนั้นโดยเฉพาะไอ้กลุ่มชนเผ่าพื้นเมืองที่อยู่บนที่สูงเนี่ยที่อยู่ในเขตป่าจะมีปัญหาเรื่องของสิทธิในที่ดินทำกินเพราะว่าตามกฎหมายไทยมันไม่มีครอบคลุมพื้นที่บนที่สูงหรือพื้นที่ป่าสิทธิที่เป็นดินแดนบรรพบุรุษบางพชนที่เคยอยู่มาก่อนการรองรับในทางกฎหมายยังไม่มีก็คือต้องการให้กลุ่มชนเผ่าต่างๆในไทยเนี่ยมีการตื่นตัวนะมีการฟื้นฟูเรื่องของวิถีองค์ความรู้วัฒนธรรมของตัวเอง